Bondú hoçé giyói tuáiyo nofair, hoçé giyói hone óibo. Fano hái nofarir, cíkito hái nofarir. Muúmikká zasái lok faiyum fán lager. Bondúre dahá zar. Assalamu alaikum bondú. Walaikum assalam. Kiyólla aiccó de bondú añár hañsé? Honó ham horos nái bondú, ki goillé bála óibo? Aññí ekkán hotá hoiyúm, yían goríba né? Tóile ki hoibá de hoó na fúni sai. Eggúa fuaré kidnap goríyum, baade bafmattú thiañ magiyúm. Édinna ítare Korimullar uá beraitó giyé de héntu dóri loi giyói de, cámila loi giyói. Tói thiañ 2 lak thiañ bafmattú gunái loi uwaiya. Bafmaye ódode cúna túna besiyóre 2 lak thiañ diyóre súrai loi aiccí ítar uá. Híyan tó añáttu dhor lager ó bái. Tuáñttú honó tension gorá noforibó, tuñí bírai aníba, foror gán aññí buzím. Tuñí bírai faillé añáre eggúa kol diba. Kucíc gorí saiyé na, tóile aññí zai. Thík asé bondú.